Neli Debo Teron ta lang un-e, amuk Litsong Rongphar ta lang un-e, amuk Angtong Ingti ta lang un-e, amuk J I Kathar ta amethang jongjung pensi lakh kep lakh pho kepiji puke alang sami un-e. Litsong Rongphar aphan jonghe le chorcha sami, Litsong Rongphar ke ahok government authority jakong ave. And J I Kathar abang ningjelo. Political along pacherap la. Kardom don marli, neli men Debo Teron. Pini nanglitum athengno kevang lapen neli kaningje damji alamthe bai lalo. Nanglitum sami social media along ke theklong bomlo. Neli kaike sami ningje be, ilitum Karbi akhei atum ke thekdun longle pin alam, chinidunde pin alam sami, karbokdun thap, kipudun thap, kaningjedun thap titi. Hala abangke ington nangpo abangsi neli jongjung pen sami, Karbi arat, solangdo arat do-an aphan sami kachiningri abang padik krimlo. Nangli ta chinilo, neli ta chinilo, ilitum Karbi longri longpat akesung kopilo. Nanglitum kadokave sami chinilo. Tangte lahai akesung akeboi asai amo do-an, komat abangphusi ilitum aphan erset prungset pen longri longpat jok vanangji pu nangkarjappi nangkachepadukpi abangphu komatlo ilitum non ladak ilitum kachetheklong. Ilitum longri longpat jok vanangji lapen khei rengdok rengni dolong nangji pulote kopi kedam keklemsi meji ma pulote lake song party alam pupelo, komane abangphu thek muchet re muchet bidi sore do prongte chepachoi noi. Klempon rapet nangpo, dampon rapet nangpo. Tangte non apor ahut ilitum Karbi Anglong along monsam dolong nangji, khei akesung rengdok rengni dolong nangji, longri longpat akesung jok vanangji pu chochepin kachesong padoponlo. Ilitum aphan nang labangso kachesong nangpatikukdunji aphan, lapen labangso kachesong nangphalangnodunji aphan, labangso kachesong nangpangsamdunriji aphan pu matha pen sai langno, bidi langno atum ladak chochepin kachesong atum bang throksi aphan abangke pondetlo. Laso kepondet pen ajoine Karbi arat atum abang ning kipung, ning kekang chepaklang pen ilitum Karbi Anglong along suluk sodak atomon nangjap nangkoklo. Halaso suluk sodak atomon nangkejap ajoine pen Assam government sami linglang hul ajoine ilitum aphan lamchak nangchipilo. Laso lamchak nangchipi pen kadokave sami rat atum abang chinilo, nangkechak tang an asai amo pen ilitum kachonghong pen non ilitum Karbi Anglong along kopi keklem kedam ma kechun nangthek theklongle pinlang. Laso ahut ilitum hejan angbongsi ik kachiputoji kachipinremji abangke hala abangke ington nangpo abangsi neli jongjung pensi me chiningrilo. Longle phelang a-issues along abangke rat atum chiningrilo. Akehai Litsong Rongphar alangli arjaplo, halaso karjap pen alangli sami chipuverlo. Neli inut kechokche, anuttin abangphutin sami Karbi atum anke arpu dolo lapen Karbi avi kedo atum anke methang adeng chechini nangpo pusi kaike sami ningjeverlo. Tangte alangli kaningje along pi apotsi ladak alang komane thek muchet re muchet asongja atum thek muchet re muchet abangphu atum pi apotsi nangchitodundet, pi apotsi chingvai raplindet. Lasi Karbi arat atum sami manghu nangne lapen bang nangkethan tap, bang nangkethan kru alam abangke ilitum ahok tin nangne. Ilitum emek hini thekdun longlorle alam abangke ilitum ahok tindun nangne. Ilitum inut hini arjudun longlorle alam pulote ilitum ining chipabi nangne pusi neli jongjung pen sami kachiningrilo Karbi arat aphan. Litsong Rongphar aphan jonghe le chorcha sami, Litsong Rongphar ke ahok government authority jakong ave. Lake pressure kepi nangji lapen ilitum Karbi arat ning isi do pen ruling party aphan ilitum pressure pinang, klem nangji, dam nangji pu abang ilitum chesong lonang pusi alangli karjap. Alangli arjap pen labangso asai amo pachundetji puke un-e. Lake rat ning isi dopet pensi chesong nangji asai amo. Nanglitum sami social media along theklonglo. And J I Kathar abang ningjelo. Rat aphan kapamanghuji aphan lapen rat aphan kethan taplok asai amo klemlo. Litsong Rongphar ke BJP atoi si klem. Lasi hunger strike tame kepadolo lapen kaprek kaprek a-meeting sami padolo pusi alangli rat aphan than taplo, rat aphan pamanghulo. Lason thakthaksi non het ako press meet dolilo. Alanglitum J I Kathar atum isi press meet dolilo. Konane alakh thom, konane alakh phli Karbi arat atum hosot kachesong ahut areng kesodun, areng ahu kesodun, apran amui kedam atum aphan isi government pen akerap kipi asai amo anta political along kacherap la. Litsong Rongphar si chodet, Litsong Rongphar si lahai asai amo si keklem pu Litsong Rongphar aphan kepakoi lok. Phelangpi along erset prungsat kachesong ajoine penang an ahiling tangrak pen areng ahu kesodun atum aphan keso ke-un-e kelangji aphan pu council pen akerap pilo. Nani ambulance keponji aphan, nani khorcha aphan council pen pilo. Lahai atangka amu do-an tame Litsong Rongphar aphansi pakoi lapji aphansi kabor-i. Tangte hadak ilitum arjudam lonang, jongsi laso lakh pho, labangso lakh kep, lakh kep atangka Assam government Chief Minister pen labangso lakh kep compensation kipi atangka jongsi leledet, lapen dak council pen, Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh pho compensation kipi, Linus Phangcho akehai apran damjoi ajoine a family atum aphan kipi atangka jongsi leledet pulote labang ke ilitum Karbi arat atumsi pangthek nangpo. Tangte non abang ke ilitum imek hini, ino hini arjulongle alam pen ilitum ketokdun thap, karbokdun thapji abang hala abang ke chokche. Ilitum kachesong ajoine, suluk sudak ajoine, Assam government ke linglang hurlo, laso ajoine si alanglitum kaphere ajoine si nangkachechakdun asai amo sami dopiklo, halaso asai amo sami keklem nangji kedam nangji dopiklang. Sami halaso keklem nangji kedam nangji asai amo ilitum ke kecho nangthekthang ta chetheklongle pinlang. Sami non abang ke ilitum kachesong hejan abangphu, kachesong hejan apimpo angbongsi kachington, kachingthi, kachiputot, kachipinrem, Karbi arat aphan pamanghurong, Karbi arat aphan thantaprong. Ilitum longri longpat along jok van nangji pu akarjap along, komane abangphu areng ahu sodetlo pulote, halaso areng ahu keso ke komatlo langpo. Neli Debo Teron ta lang un-e, amuk Litsong Rongphar ta lang un-e, amuk Angtong Ingti ta lang un-e, amuk J I Kathar ta methang jongjung pensi lakh kep lakh pho kipiji puke alang sami un-e. Tangte halahai kesung keboi keparapdunji pulote lake council pen jongsi parapre pulote komat aphansi paraplang. Nonke lahai atangka amo do-an tame political anasi vanlap. Rat aphan kepamanghuji aphansi klemtap klempru, thantap thanpru. Ilitum kachesong apinpo atum, nangli ta authority jakong ave, neli ta authority jakong ave pulote ilitum pressure kipi nangji ke lake Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam State Government atum aphansi ilitum ke pressure pi nangji lapen halatum aphansi ilitum ke ardi pi nangji je prapjin pen longri longpat akesung abang nangpajok pinoi abang ke alanglitum aphansi jong nangji. Karbi arat atum akachesong labang ke anuttin abangphu tame chinilo je labangso kachesong ke kecheng ta rat pen, kejut ta rat pen pulo. Halaso rat pen kachekroisar pensi asat, ajat asai amo sami klemdam nang pusi lam cheparai bomlo lapen pangdang bomlo lahai asai alam aputhak sami. Sami non abang ke J I Kathar abang ningjelelo, chochepin akachesong. Haladak kachesong atum an ke lake BJP atum atoi si keklemlo pu nangkekoi pon ke lake J I Kathar aphan sami lake pinremlo neli ahin pen. Labang ke chokchepik, labang ke alangli sami matha pameka, klem pameka nangji, labangso akachesong amen pen political anat palut lapri, ilitum dak non khei longri jok van nangji pu ilitum akarjap along kechunji angdengsi vangbom vangbomlo. Ilitum dak Karbi Anglong along akesung ajoine penang an akhei atum ilitum along ardi nangkachipidun, nangkacherap nangkachitun tum dopiklo, halaso along kepabobdetji aphan, laso asai amo kepangsamriji aphan penang an aparty atum abang ke nangchechokdunlo, rat aphan nangkepamanghudunji, rat aphan nangkethantapdun lok asai amo si klemlo. Labang ke rat atum manghu nangne, rat atum labang ke ning chibi nangpo, ilitum longri longpat akesung abang ke jok van nangpo, nahok pen sami labang laso kejok vanji aphan abang ke anuttin abangphu sami arpu dolo, labang ke ilitum keklem kedam abang ning isi kedopet pen ilitum longri longpat kepajok vanji aphan le ilitum bor-i nang. Komane a political leader si amuk abangphu aphan tangka chodet pu pen rat aphan kepamanghuji abang ilitum kroi nangne, ilitum thekdun longlorlo alam abang ke kroi nangne, ilitum kekroi nangji alam abang ke imek hini pen thekdun longlorlo pongte halaso abangphu aphan abang ke ilitum ke abang arpum pen sami koktansi ilitum aliso ding kepakachethurji asai sa amo sami klem nang. Sami ilitum thekdun longlorle asai abang ke ilitum ajat asai amo sami ilitum kroidun thap nangne lapen nanghudun nangne. Lalo neli ahin pen kipuji abang ke. Choningrilo, kardom.